iwang Palungguh Ratu sampun polih panugrahan ring Ida Hyang Siwa. Ayo benar Palungguh Ratu sané mangkin ngematiang paduka. Mapan metu saking metu, saking kanu, saking irung, saking kampung. Sewaktu pamipanan Déwi Kesami, Déwi Saraswati, Déwi Sawitri, Déwi Gauri, Déwi Sati, pamipanan suruh bapak marung panapan. Ayo yang sapunika sané mangkin ampun gelaran Panca Durga Palungguh Ratu. Iya, tepuk tangan. Aran konang Sri Durga, Hari Durga, Raji Durga, sukses kalawan konang Déwi Durga. Sané mangkin punapi kayun Palungguh Ratu. Waktu Ida Sudra pada tumurun marga konang Mercapada. Ayo yang sapunika sané mangkin mrika ke Mercapada. Wonten Sudra. Ayo urusan-urusan. Mai, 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 Nyai. Aden-aden mau ajak makejang, Nyai. Jani suba ada di ajeng Ida Hyang Betari. Nah, lautan-lautan matur dulu. Ai, gitu, jang ojah, bawa sisian Palungguh Ratu. Ai, nggih, Ratu Hyang Betari. Napi sané mangkin wénten pawecanan Palungguh Ratu ring titiang, durusang sabahan titiang wecana, kintenipun. Wata pamipanan yaksa yaksi buta kala kali. Buta petak, buta abang, buta kuning, buta ireng, kalan panah, buta main. Maka, kelar pamipanan kemenangan tu. Yananda, manusia. Tanaman pada bulan tanaman mas tahu ini. Sampah baru kepada. Ananu tani kanang sesana. Benar, kok itu apa? Dumugi kita baru itu kanang. Tawar saja. Baru tani kanang, teman, teman. Itu kita menggawe melalui. Nah, aden-aden mau ajak makejang, jani ada baos Ida Saswané. Yan ada manusa sing nunas ica ring Sang Hyang Widi Wasa, benar, nyai nadah tontonan. Kéto masih yang manusa bani ring Sang Hyang Aji Saraswati. Wenang nyai masih ngamatiang nadah ya manusa itu, pang sing ya tegal bani-bani. Manusa ngaku déwa. Yan kéto baos Ida Saswané, men-men kéngkén nyai lo. Paman.